oleme palunud üsna suurt asja, et Jumal näitaks meile, millised me oleme ja mis olukorras me oleme. Aga ma usun, et see on niivõrd vajalik. Meil ei ole mõtet ju seda tahta, et me lihtsalt arvaksime ja tunneksime ennast hästi, vaid et tegelikkuses on vaja meil seda, et kuidas on me olukord, mis olukorras me oleme. Meile meeldib see, et kui meil on nagu hästi ja meil on kõik nagu normaalselt ja meile nagu meeldib inimest on ütelda, kui küsitakse, et ütleme, et on hästi. Võib-olla oleks veel parem, kui sa saad ütelda, et väga hästi on. Aga ma loen praegusel hetkel hoopis teise sellise sõnumi ja kirjakoha, mis on Mattiuse evangeeliumi 5. peatükis, kui Jeesus hakkab rääkima, kuidas asjad hästi on. Mattiuse evangeelium 5. peatükk ja kui Jeesus avab oma suu ja hakkab õpetama, siis ta ütleb, et õndsad on need, kes on vaimus vaesed, sest nende päralt on taevariik. Õndsad on kurvad, sest neid lohutatakse. Õndsad on tasased, sest nemad pärivad maa. Õndsad on need, kellel on nälge janu õiguse järele, sest nemad saavad küllaga. Õndsad on need, kes on vaimus vaesed, kes on kurvad. Õndsad on need, kes on näljas ja janus. Tegelikult on vastuolu väga suur. Ma olin siin interneti kaudu sellel ühel konverentsil, mis oli nüüd möödunud nädalavahetusel Seattlis. Üks vend, kes seal jutlustas ja rääkis, ta rääkis ka sellel teemal just, et see meie puudus, see meie vaesus, see tegelikult on õnnisolukord. Sellepärast, et kui meie seda mõistame ja aru saame. Jeesus hakkab rääkima, ta räägib seal suurele rahvulgale. Kui siit eespoolt vaadata, Jeesus rändas läbi 23.4. peatükist, kogu Galilea õpetades nende sünagoogides ja jutlustades evangeeliumi kuningriigist ja tervendades haigeid ja vigaseid rahva seas. Ja kuuldus Jeesusest levis üle kogu Süüria ja tema juurde toodi kõik, kes põdesid mitmesuguseid tõbesid ja olid piinade käes ja kurjadest vaimudest vaevatud ja langetõbised ja halvatud ning tema tegi nad terveks. Jeesusega käisid kaasas suured rahvulgad Galileast ja kümnelinna maalt ja Jerusalemast ja Juudamaalt ja sealtpoolt Jordanit. Ja nüüd, kui Jeesus nägi rahvulki, läheb ta üles mäele ja hakkab neid õpetama. Ja siis see õpetus oli see, et õndsad on need, kes on vaesed vaimus. Õndsad on need, kes on kurvad ja õndsad on need, kes on neljas ja janus õiguse järele. Ma usun, et selles suures rahvulgas oli neid küll, kellel oli võib-olla kurbust. Et kurbuse põhjuseid me võime leiame oma elust, oma töödest, tegemistest, võib-olla oma perest, omast lastest. No ütleme, et kus ei ole siis seda põhjusteks. Küllab need on. Ja sellepärast on nii, et Jeesus ütleb, et õndsad on just need. Ja kelledel on nälge janu õiguse järele. Mõned tunnevad seda sageli, et kuule, ei käitud õieti. On nälge janu õiguse järele, et oleks võib-olla õiglasem vaja olla ja hakkaks see minu kohta ka kehtima. Ja sellepärast, mis iganes tegelikult selles rahvulgas oli, siis Jeesus ütleski, et õndsad on need inimesed, kellel on tegelikult mingisugune vajadus, kes nagu seda mõistavad. Meie sageli tunneme nagu rõõmu sellest, et kui meil on tõesti hästi, nii et meil ei ole nagu vajadust ja meil on nagu kõik hästi, et mitte kuskilt ei pigista. Aga Jeesus ütleb, et õnnis olukord on see, kui sa tunned pigistust, et kus sul on puudu, kus sa oled näljas janus ja kus sa oled kurb, siis tegelikuses see omab tegelikult sellist potentsiaali, et me tahame selles olukorras tegelikult muutuda. Me tahame selles olukorras, kiitus Jumalale täna nende ülistuslaulude eest, et siis hüüad Jeesuse poole. Sellepärast, et kui sul ei ole seda vajadust, no siis sa tänad. Ja see ka tore. Aga tegelikuses on see, kui sa mõistad oma olukorda, kui sa mõistad oma vajadust, siis sa saad Jumala poole tõeliselt hüüda ja ma usun, et siis on lahendused tegelikult väga lähedal. Ja see on läbi Piibli nii. Ja sellepärast täna vaatan korraks ilmutuse raamatusse, täna vaatan kohtumõistjate raamatusse ja me võime näiteid leida sealt järjest tegelikuses, kus on nagu selline puudus käes, siis see on suureks ja suureks õnnistuseks tegelikult olemas. Ja nii et täna tahaksin ütelda kõigepealt seda, et me vahest paneme igasugused sellised asjad, mis meid kurvastavad, mis teevad meid nagu justkui vaeseks, ja mis põhjustavad meile nälga ja janu ja võib-olla kui me tunneme nagu, et oleme mingisuguses puuduses jadas, sageli me paneme need asjad sedasi, et kuule kurat on kuskilt saanud röövida ja midagi ära võtta ja asja on halvasti. Aga kallid tahan täna ütelda kohe alguses seda. Meelus on rohkem Jumalat, kui me arvame. Meelus on palju rohkem Jumalat, kui arvame. Ja sageli selleks nälja ja janu põhjuseks on Jumal ise.
kes tegelikkuses, kui me vaatame kohtumõistjate raamatud, ilmutuse raamatud, siis me näeme sedasi, et ta on tegelikult kogu aeg kohal. Kõik need 7 kogudust, Jeesus oli kõikide jaoks kohal. Ja päris huvitav on teha seda, mida ta nendele kogudustel ütleb ja kuidas need asjad on. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie elus on Jumalat väga palju. Ja isegi nendel hetketel, kus me tunneme kurbust, siis on meie elus võib-olla Jumal väga, väga lähedal. Meie elus, kus meil on hirmu, kus meil on kartust. Jeesus oli järvel ja jüngrid ütles, et see on tont. Ja sellepärast ikkagi meil on niimoodi, et kui midagi on halvasti, siis on kurat. Siis on kurat kuskil karja selle kohal, aga tegelikult oli Jeesus. Ja sellepärast tastus enda juurde sinna lähemale ja asjad lahenesid. Peetruski proovis seal veebel käia ja nii, et kiitus Jumalale. Et Jumal tegelikult on meiega. Kurvastushetked. No, mõtleme näiteks ühte peret, Jakobi pere, 2 naistal, Lea ja Rahel. Lapsekoda, niivõrd Jumala käes. Kurbus on, kui lapsed ei sünni. Väga suur kurbus. Ja kelle käes see asi on? See on Jumala käes. Jumal reguleerib, annab. Kurbus on see, kui lapsed surevad. Kui Taavetil sureb see poeg. Ta tegelikult kurvastab. Leinab, pastub on kõik sellises olukorras. Ja põhimõtteliselt on nii, et kes seal oli asju ajamas? Seal oli Jumal tegelikult, kes ütles selle otsuse, et see laps sureb. Taavet küll palus ja paastus ütles, et kuule, et ma ei tahaks nii, et on. Aga Jumal oli oma otsuse teinud. Ja sellepärast ei aidanud seal mitte mingisugune kurade ära ajamine ka, mitte miski asi seal aita, sest kui Jumal on teinud otsuse, siis nad on. Kui laps on surnud, siis Taavet tõuseb ülesse ja hakkab elama, tegutsema. Ta sulas, et nad tegelikult jahmul, mis värk see praegusel hetkel nagu on. Kallid, Jumal on meiega. Ja sellepärast ta laseb vahest meil läbi minna ka nendest väga kitsastest ja sellistest rasketest hetkedest. Jakobuse kiri ütleb, et õnnis on mees, eks, kes ära kannatab kiusatuse. Jälle samamoodi, et kui sa oled kiusatuses, sa oled õnnis. See on niivõrd vastuoluline, kui me mõtleme nendele sõnadele, et oled vaimusvaene, oled õnnis, oled kurb, oled õnnis, oled kiusatuses, oled õnnis. Ja sellepärast kallid, aga see on Jumala sõna, mida me tänasel õhtul loeme. Ja sellepärast Jumal tegelikult nende olukordade kaudu tegutseb meie juures. Ja ta tahab meid aidata. Ja kui me saame siis asjast aru, et me ei pea saatanat ära ajama, vaid siis on tegelikult meil põhjust, et nendes olukordades, kus me hüüame issandat appi. Oppis see, kui me jõuame nagu selle kohani, kus me oleme oppis Jumala poole hüüdmas ja kiitus Jumalale, et Jumal tegelikult vastab meie palvetele ja kiitus Jumalale selle eest. Aga kuidas me teeksime, kuidas me vaatame seda sõna veel? Lähme ilmutuse raamatu nende 7 kirja juurde. Ja ma vaatan, et tahaksin jagada siit ja siis kohtumõistjate raamatust ka nagu nimetasin. Aga ilmutuse teine peatükk ja vaatame neid kirju kogudustele. Ma täna lugesin neid kirju hoopis nagu sellise teise pilguga. Ma nagu jälgisin ühte asja. Seal on niimoodi, et vahest kästakse meelt parandada ja vahest ei kästagi meelt parandada. Ma ei tea, kas sul tänasel õhtul kästakse meelt parandada või kästakse sul lihtsalt püsida ja võita. Aga kui me neid kirjasid loeme, siis me näeme, et kogudus issand ei eksi ja ta annab erinevad sellised juhised kogudustele. Esimene kogudus, Efesuse kogudus, kiri kogudusel on selline. Räägitakse tema tegevusest, et nad on väsimatud ja vaevanägijad ja kannatlikud ja et nad ei või sallida kurjasid ja on läbi katsunud need, kes on valed ja on leidnud nad valelikud olevat ja on palju vaeva näinud issanda nime pärast. Aga siis on see ütlemine, et aga mul on sinu vastu, et sa oled maha jätnud oma esimese armastuse. Ja põhimõtteliselt on see nii, et me võime siit samamoodi näha juba sedasi, et võtta, kui see esimene armastus on ära kadunud. Väga ilus oli see seletus, mida pastor Andrei meile rääkis ja ütles sedasi, et see esimene armastus on niguks valu vaigisti. Ja et see on hea aeg, kui meie elus on see olemas, et kasuta ära seda aega kõige paremini. Aga nüüd on see kogudusel öeldud sedasi, et te olete maha jätnud oma esimese armastuse. Põhimõtteliselt on see nii, et selles esimeses armastuses on teate, mis asja on kindlasti on ka, on nälge jänu. Võtta, see on õnnis. See on õnnis olukord, kui on nälge jänu. Ja sellepärast on see niimoodi, et me oleme nii paljude tegelikult Jumala laste käest kuulnud sedasi, et kui nad saavad päästetud ja kuidas nad hakkavad armastama Jumala sõna, kuidas nad arvastavad käia Jumala kojas ja kuidas nad loevad ja kuidas nad seda kõike teevad. Ja sellepärast see on õnnis olukord. Sa ei ole, vaata selles esimeses armastuses, sa ei ole ülb, et mul on kõike küllalt. Absoluutselt ei ole seda. Sul on siis kõike vaja. Sul on igat koosoleku vaja, sul on igat palve koosoleku vaja, sul on kõike seda vaja, sa oled lihtsalt selles esimeses armastuses, sul on nälge jänu ja sa oledki see õnnis.
Ja vaata, kui sa oled selle maha, et ma juba tean neid jutlusi. Ja tõesti see on niimoodi, et ma ütlen seda ka, et kas või siin selles koguduses vasti 30 aastal räägin, noh, õnneks te kõiki nii kaua ei ole siin olnud. Aga see on ju võimatu, kui mõtled, et see iga mõtte käik ja väljend on juba ju teada ja näide ka nähtavasti kõik on teada. Et milleks siis veel tulla, eks? Et noh, et mis siit saab tulla veel? Ja, aga kallid, kui sul on nälge ja janu, siis tegelikult ongi see nii. Ja sellepärast, et sa tuled ja sa, kui see on esimene armastus, siis ei ole mitte midagi tegelikult liikset. Siis on nii, et vaata, kui on armastus, siis lihtsalt oled. Noored seisavad kas või treppi koja söö otsa tead ja mitte midagi ei ole. See on see esimene armastus ja ei ole albega paha, vaid on väga hea. Lihtsalt ongi see ja seal on mitte midagi muud vaja. Ja lihtsalt olla üksteise lähedal, olla koos ja võibolla mõni saan ütelda, võibolla lihtsalt vaikidagi. Ja ikka on lihtsalt väga hea. Ja sellepärast Efesuse kogudusel öeldi sedasi, et kuule, et lugu on paha selle koha pealt, et esimene armastus on maha jäänud. Üks nelge janundi juurest ära kadunud. Ja nendel üteldakse selle koha pealt, et tuleb meelt parandada. Tuleta meelde, kus sa oled langenud, paranda meelt, tee esimese armastuse tegusid. Muidu ma tulen ja lükkan su lambiala ümber. Mitte kurat ei tule ümber lükkama, vaid issand ütleb, et mina tulen ja lükkan ümber. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega kogudus issand nalja ei tee. Ta valmistab kogudust. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta tahab, et tal oleks armastav kogudus. Ta tahab, et tal oleks armastav pruut. Ta ei taha seda, et pruudil on nagu ükskõik, nagu mu isa ikka rääkis, ütles, et Iiumal üks tüdruk, et poiss tuli koss ja ta ütleb, et kuule, tead, et ma tahaksin võtta. Tüdruk ütleb talle, et kuule, et sa pead rutus ka olema, et mul üks teine tahtja ka. Et noh, et tal oli nagu üks tapuha, kes teda võtab. Aga ja sellepärast kallid, aga meie issand tal ei ole üks tapuha. Keda ta võtab. Ta armastab just sind. Ta on sind nimepidi kutsunud. Ja sellepärast meie suhtumine ei saa olla seda, see tahe, et võtab, kes võtab. Meie oleme ennast tegelikult issandale andnud. Me oleme kihlatud temale. Me valmistume talle pulmaks ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna lihtsalt ütelda seda, et armastuse koha pealt peab olema asi korras. Seda janu, mis on esimeses armastuses, ei tohi kaotada. Nüüd on järgmine kogudus, on Smürna kogudus. Läkitus Mürna kogudusele 8. salmis 2. peatükkis. Mis seal kirjutatakse? Ma tean su viletsust ja vaesust. Õndsed on need, kes on viletsad ja vaesed. Ja teate, mis on öeldakse edasi? Kui sa oled rikas. Kallis, kui sul on see puudus, kui see tunne on sinu sees, siis tegelikkuses oled sa rikas. Ja sellepärast kogudus issand ütles edasi. Kui ta näeb ühte janunevat kogudus, siis ütleb, te olete rikkad. Sa oled rikas, kui sul on janu. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja siis on nende teotamised, kes on juudid, ütlevad ennast olevat ja kes olid hoopis saatana sünagoogist, on räägitud nendest. Ja siis räägitakse kannatustest ja räägitakse ka sellest, et kurat tahab mõnda panna teie seast vangi. Jeesus paljastab tegelikult kuradi teod. Ja see on väga selgelt eristatavad. Mõne koha pealt ütleb, et mina tulen lükkan ümber selle küünla jala, kui meelt ei parandata. Ja siis ütleb, et aga teie olgas juhtub niimoodi, et tõesti teil tuleb kurat vangi panema, et teid läbi katsutaks. Et teil oleks, ja teil on siis viletsust 10 päeva, ole ustav surmani ja ma annan elu pärja. Pane tähele, meile parandust ei nõuta. Viletsad vaesed on õndsad ja nende, kes meile parandust ei nõuta. Nende kohta öeldakse, et te olete rikkad. Ja pidage nendes kannatustes vastu ja ole ustav surmani ja sa saad elu pärja. Ja sellepärast on niimoodi, et meie oleme vahest sellised ründajad, et muudku kõik pead meelt parandama. Ei ole alati nii, et me peame muudku meelt parandama. See on selline vaenlase trikk vahest, kes tahaks alati meid kuskile maha ära suruda. Ei küll issand kutsub meid tegelikult meeleparandusel, kus on vaja ja ta ei karda seda teha. Aga pane tähele seda, see Smürna kogudusele siin selles olukorras ei öelda üldse seda, vaid need kästakse vastu pidada ja sellepärast olla ustavad surmani ja nad saavad elu pärja ja kiitus Jumalale. Läme edasi, järgmine kogudus. Pergamoni kogudus. Pergamoni kogudus elab selles paigas, kus on saatana aujärg, kus on saatana troon. Ja, aga nemad on selles olukorras olnud ustavad, nad on lihtsalt nimest kinni pidanud. Ja selle eest neid kiidetakse. Nad ei ole salanud usku. Ja ka sellel ajal, kui seal on olnud isegi nii, et mil ustav tunnistaja Antipas tapeti teie juures, seal on olnud märtir surma ja seal on kõike ja nad on ustavad. Ja issand kiidab seda kogudust, ütleb, et kiitus Jumalale selle eest. Ja, aga mis on probleemiks? Seal on õpetused, mis tegelikult segavad. Kuid mul on pisut sinu vastu. Sinu juures on neid, kes peavad Piljami õpetusest, siis on Nikoliitide õpetus veel.
Ja selle koha peal öeldakse, kui sa oled sattunud vale õpetusse, siis paranda meelt. Siis paranda meelt. Seal ei ole midagi. Sellepärast, et kus on asi õpetuslikult läinud valesti, siis ei ole seal mitte midagi, tah pole midagi. Tegelikkuses on see nii, et siis on vaja meelt parandada. Me vahest inimestena suhtume kuidagi väga kergesti niimoodi, et ka õpetuslikult valed asjad ja raamatud ja tühja kah võib lugeda. Mis on te suhtu nii? Absoluutselt see suhtu nii. Sellepärast, et mul on pisut sinu vastu ja kui on need valed õpetused tegelikult ja sellepärast need toovad tegelikult püünispaelad ja need on tegelikult väga ohtlikult ja sellepärast selle koha pealt Jumala sõna ütleb meile väga selgelt, et nendes asjades on tegelikult meele parandus. Ja pane tähele nüüd niimoodi, et seal on võibolla nagu teatud selline nagu huvi ja teatud sellised meetodid ja asjad ja kuidas asju on aetud ja et tegeleme nagu nende asjadega. Aga kogu siis on ütleb väga selgelt, konkreetselt, et meelt tuleb parandada. Ja kui meelt ei paranda, siis ta tuleb millega sõdima? Siis ta tuleb suuga mõõgaga sõdima. Sellepärast, et õpetusega on tegu. Siis ta tuleb sõnaga tegelikult seda asja paika panema. Ta ei jäta seda asja niimoodi, seda kogudust sellisesse olukorda, et kuule vale õpetus on ja tolge pealegi seal ei. Ütleb, et ma tulen panen suu mõõgaga, ma panen õpetusega selle asja seal paika. Ja ma tulen ja ma teen selle asja ära. Ja sellepärast, kui meelt ei paranda, siis tuleb see suu mõõga asi. Ja kiitus Jumalale, et võitjad on seal samamoodi olemas. Kallid, nii see on, et kui me vaatame, paneme tähele need kirju kogudustele, siis me näeme sedasi, et koguduste hulgas on neid inimesi, kes jõuavad võidule. Me vahest oleme nii võidukad, et kuule kogudusse saime. Meil on vahest nii tore, et kuule need sai päästetud ja sai ristitud, aga pane tähele, mis koguduse issand räägib. Ta ütleb, et kogudusest juhtub neid, kes jõuavad võidule, aga kogudusest juhtub ka neid, kes ei jõua võidule. Ja sellepärast on olemas võitjad. On olemas need, kelle lambid on õli täis ja põlevad ja lähevad peigmehele vastu. Ja on need, kelle lambid lihtsalt kustuvad. Ja sellepärast need lood, mida Jeesus räägib, seal nendest tarkatest ja rumalatest neitsidest, ta ei räägi seda maailmale, ta räägib seda kogudusele. Ja sellepärast kallid. Ja siin on samamoodi koguduse issand on rääkimas sedasi, et kuule võitjate läheb päris hästi, nad saavad peidetud mannat, saavad valge kivikese ja kivikese peal on uus nimi kirjutatud ja kõik on tegelikult võimas, mida me võime oodata. Ja, aga läheme edasi. Tüatiira kogudus. Tüatiira koguduse inglile kirjutan, anda ütleb Jumala poeg, kelle silmad on nagu tuleleek ja kelle jalad on nagu vasemaagi sarnased. Ja ma tean su tegusid ja armastust, usku, teenimist ja kannatlikust, ning et su viimased tegused on rohkem kui esimesi. Jälle on selline väga, kuidas ütleda, väga tegutsev kogudus on see Tüatiira kogudus. Meile võibolla on see viimasel ajal natuke see tuttavam kogudus, sellepärast, et tütuleb juttu Iisebelist. Me oleme selle seoses vabastusega rohkeasti nagu rääkinud ka sellel teemal. Ja, aga täna teeme ühe asja selgeks, vaata, mis seal on öeldud. Kes seal meelt parandama peab? Iisebel peab meelt parandama. Ja need, kes on temaga. Ja mitte keegi teine. Siin, kui me loeme seda, ja siin on räägitud Iisebelist, et mul on pisut sinu vastu, et sa lased naist Iisebeli, kes nimetab ennast prohvetiks ja õpetab, eksitada ka minu sulaseid oorama ja sööma ebajumalate ohvreid. Ma olen talle andnud aega meele paranduseks, ent tema ei taha parandada meelt oma hoorusest. Enne ma viskan ta tõvevoodisse ja tema ka abielu rikkujad suurde viletsusse, kui nad ei paranda meelt ega lõpeta oma tegusid. Ma evitan lapsed surmaga ja kõik kogudused saavad aru, et mina olen see, kes suurib läbi meeled südamed ja annan igal ühele teiste ja tegusid mööda. Aga muudele, Iisebelil ja tema kaaslastele, kes olid koos, öeldi sedasi, et teie peate meelt parandama ja see on võimalus. Kiitus Jumalale, Iisebelil on meeleparanduse võimalus. Uues testamendis. Vanas testamendis oli aknast välja viskamine, eks? Aga uues testamendis on meile paranduse võimalus. Ja aga teistele muudele, kes on Tüatiiras, kellel ei ole seda õpetust, kes pole ära tundnud neid saatana sügavikke, nagu nemad ütlevad, teie peale ma ei pane muud koormat. Pidage vaid kinni sellest, mis teil on. Kes võidab seal ja minu tegusid lõpuni hoiab, sellele ma annan meelevalla paganate üle. Ja sellepärast kallid pane tähele seda samamoodi, et Tüatiiras löödi see meeleparandus asi täpselt pooleks. Öeldi need, kes peavad meelt parandama ja teistel lihtsalt kinni pidada selles, mis nad on ja nad peavad võidule sellisel moel jõudma. Nii et kiitus Jumalale, et Jumala sõna on tegelikult väga selge. Lähme järgmise koguduse juurde. Sardese kogudus. Sardese kogudus on huvitav kogudus. Ma tean su tegusid, et sul on nimi ja et sa elad. Kogudusel on ilus nimi, kõik on välja mõeldud, kuidas me oma koguduse nimetame, kõik on tip-top. Ja nad elavad, aga kogudus issand ütleb, et kuule sa oled surnud. Sul on nimi küll,
asjad surnud. Surnud hinged on mõnes romaanis olnud ju ka. Ja sellepärast nii see on, et ma tean su tegusid, sul on nimi, et sa elad, aga ometi oled sa surnud. Ole siis valvas ja hoia, mis on veel alles jäänud. Seega on juba suremas, sest ma ei ole leidnud su tegusid olevat täiuslikud oma Jumala silmis. Tuleta siis meelde, kuidas sa sõna oled vastu võtnud ja kuulnud. Ning hoia seda tallel, paranda meelt. Ja pane tähele, et siin on meile parandus. Võtta need, kes on sellises vaimulikus mõttes surnud. Nende koha pealt on kiitus Jumalale, et Jumal pakub seda meele paranduse võimalust ka nendele. Ja sellepärast, ja pane tähele siis seda kogudust. Milline kogudus on hea? Kõik kogudused on head. Ka surnud kogudused on head. Sellepärast osad jõuavad sealt ka võidule. Me oleme vahest väga pretensioonikad, me ei tea, kus koguduses ära olla. Aga tegelikult on see niimoodi, et ole selline, kes sa võidad seal selles koguduses. See ei pea olema selline asi, et me ütleme, et me võibolla mingis mõttes otsime sellised, et endale nagu mugavamaid tingimusi, et parem on nagu võita. No ongi mingis mõttes parem võita. Aga kallid, siin ei ütle kogudus issand midagi, et kuulge, et otsige teine kogudus, et kuule surnud kogudus, et minge teise kogudus. Ei öelda seda. Võid öeldakse sedasi, et kui Sardeses on sul mõned, kes ei ole määrinud oma rõivad, ning need saavad kõndida koos minuga valges rõivas, sest nad on seda väärt. Kes võidab, see riietatakse samamoodi valgete rõivastega. Ja mina ei kustutada nime eluraamatust. Surnud kogudusest on inimeste nimed eluraamatus. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie koguduse issand ei eksi. Ta ei eksi. Ja sellepärast on see nii, et ära põe koguduste pärast. Sellepärast, et kurat ütleb iga koguduse kohta, kui sa hakkad väga otsima, et nad on pahad kõik sulde. Ega seda head ei olegi siin. Sellepärast, et ei olegi tegelikult olemas. Ja osad ongi sellega hirmus hädas, et muudkui otsivad kogudust. Ei ole seda vaja otsida. Koguduse issand näitab meile täna sõna kaudu sedasi, et kogudused on head. Sest need on tema kogudused. On nad siis surnud või elavad või ilusamate või viletsamate nimedega või saatan aujärje juures või mis ajal või kohas, vahet ei ole sellest asjast. Ja sellepärast meissand lihtsalt ütleb seda, et igast kogudusest on võimalik jõuda võidule. Aga surnust saab ka meeleparandusega välja tulla. Sellest vaimulikust surnud olukorrast, mis oli siis seal Sardeses, on võimalik ka välja tulla. Ja kiitus Jumalale, et Jumala sõna need asju meile täna need avab. Vaatame järgmise koguduse. Kolmas peatükk ja 7. salmist edasi on Philadelphia kogudus. Ja mis nendele kirjutatakse? Nendel on tegusid, nendel on seal avatud uks ja Jumal selle on ise avanud, keegi ei suuda seda sulgeda, kui nendel on isegi jõudu on vähe, ei pea palju jõudu olema, me vahest tahaksime olla väga tugevad. Kogudus issand, tal ei ole absoluutselt mingit probleemi sellest, et oled sa nõrk kogudus või tugev kogudus, see on niimoodi, et need on meie hinnangud. Kogudus issand ütleb seda, et sul on jõudu vähe, aga vaata, mina avan uksed. Ja keegi ei suuda sulgeda. Mis siis, et sul on vähe jõudu? Mina hoolitsen selle eest, et sinul on võimalused. Ja ta kiidab selle eest, et kuid sa oled hoidnud tallel mu sõna, ega ole salanud mu nime. Ja sellepärast väga tähtis, hoiame issanda sõna, hoiame ta nime oma huulil ja sellepärast sellest tegelikult piisab. Ja kiitus Jumalale. Ja mida siis Philadelphia veel saab? Saab selle tõotuse, et ta hoiab neid seal. Ja käsib kinni pidada ja pane tähele Philadelphia kogudusele ei ole käsku meelt parandada, kui ma täna tassin välja tuua seda. Philadelphia kogudusele ei kästa meelt parandada, nendel lihtsalt öeldakse, et pea kinni, mis sul on, et ükski ei võtaks su pärga ja sellepärast. Ja ta hoiab läbi katsumise tunni eest, mis on tulemas kogu ilmama peale, kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult väga oma kogudusega. Ja ka selle Philadelphia kogudusega, selle vennaarmastuse kogudusega, kiitus Jumalale selle koguduse eest, mis siin ilmutuse raamatus sellisel moel on. Aga nüüd Laodikea kogudus, võibolla kellest on kõige rohkem räägitud. Vist räägitakse kõige rohkem Efesuse kogudus seal, kus seda esimest armastust ei ole ja siis räägitakse sellest leigest asjast. Et oleks see külm ja kuum ja muidu sülitan välja ja ma usun, et see on meil väga hästi nagu meeles, mis on Laodikea kogudusele räägitud. Aga pane tähele nüüd, mõndsad on vaesed, kes on vaimust vaesed, mõndsad on kurvad, mõndsad need, kes arvavad, et nendel on jõudu vähe, mõndsad on need kõik. Ja nüüd on niimoodi, et aga Efesuse kogudus, mis nemad ütlevad. Ent sina ütled, 17 salm, ma olen rikas ja mul on rikust küllalt. Mul ei ole puudust millestki. Ja vaata, ei ole õnnisvärk.
ning sa ei teagi, et sa oled vilets, et sa oled armetu, sa oled vaene, pime ja alasti. Kohutav tegelikult, eks? Ma olen rikas, mul on kõike küll, mul üle puudust. Ja sellepärast on õndsad on need, kes on kurvad, õndsad on need, kes on näljased, janused. Õndsad on need, kes on vaimust vaesed. Õndsad on need. Ja need, kes ütlevad, et meil on juba kõik hästi, tegelikult kogu sessioonid ütleb, kuule, sul on väga vilets värk. Ja sellepärast täna me palusime alguses siin seda palvet, et Jumal, me tahame saada ilmutust sinu käest. Meil on vajame tegelikult seda tõelist ilmutust. Jeesus ütleb, et pimedatel võivad olla isegi pimedat teejuhid. Ainult mõlemad kukuvad auku. Pime oskab ka väga hästi juhtida teist pimedat, tuleb välja. Ja sest, et kõik nad arvavad nägevat. Ja sellepärast kallid, väga paljud siin selles maailmas arvavad, et nad näevad. Aga nad ei teagi, et nad on pimedad. Väga paljud arvavad, et nad on rikkad. Aga nad ei tea, et nad on hoopis vaesed ja armetud. Ja sellepärast ainult seda saab avada meile issand. Ja siin on tegelikult jutt kogudusest. Me ei räägi tänasel õhtul siin maailmast, vaid me räägime eelkõige kogudusest ja sellepärast kiitus Jumalale, et koguduse issand tahab avada meile seda pilti, mis olukorras me iganes oleme. Ja seal on niimoodi, et seal on noomimine, seal on karistamine, seal on meile paranduse võimalus, see on väga hea, et see on antud. Ja seal on muidugi see, et issand tuleb sisse lasta. Väga tähtis on, et issand oleks koguduses. Ukse taga ja koputad, ma tahaks ka sisse tulla. Ja sellepärast koguduses peab olema koguduse issand. Ja sellepärast, kell kõrv on kuulda see kuulgu, mis vaim kogudustel ütleb. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna me võime rääkida sellest. Sa võid olla oma vaimulikus elus, sa võid oma ajalikus elus, sa võid oma pereelus olla sellise kitsa koha peal, kus sa tunned, et kuule, äda on käes, kuidagi väga kitsas on, kuidagi tee on jooksunud kokku ja mis iganes asi on. Äkki oled õnnis? Äkki sa oled see õnnis sellepärast, et sul on varsti pääsemine, sest sul on varsti võimalus. Sellepärast, et see, kes seda kitsust ei taju, kellel on kõik hästi, no siis on tegelikult, ütleme, stagnatsioon, see paigalseisak võibolla, mida tegelikult jumalariigis ei ole, siis on tegelikult alla minek. Ja sellepärast on see nii, et põhimõtteliselt on see väga õnnis olukord, kui meie tunneme seda oma puudust ja oma vajadust, sest see on tegelikult potentsiaalne võimalus, et me saame üles poole hoopis liikuda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie esandus seda tahab teha. Läheme nüüd kohtumõistjate raamatu juurde ja teeme lahti kohtumõistjate raamatu täitsa alguse. Ja esimene peatükk. Ja seal räägitakse sellest, et Joosa on surnud. Pärast Joosa surma Iisraeli lapsed küsivad, et kes peab esimesena sõtta minema kanalaste vastu. Ja teises salmis on öeldud, et mingu Juuda. Vaata, ma annan maa tema kätte. Juuda ei taha päris üksinda minna. Ta ütleb Simeonile, et tule koos minuga. Simeon läks koos temaga. Ja põhimõtteliselt me võime lugeda siin kuskil 4. kuni 19. salmini. Suhteliselt on võidud. Nad võidavad, nad lähevad. Ma ei hakka täna siin loetlema, kuidas nad võidavad. Jäägu see praegu siia. Aga põhimõtteliselt see läheb nii. 19 salm juba küll ütleb seda ka, et seal on juba nagu murrangupunkt, et issand oli juudaga ja seetõttu ta vallutas mägestiku. Ja siis on, aga teine osa, aga ta ei suutnud ära ajada oruelanike, sest neil olid raud sõjavankrid. Ja järgmine osa sellest peatükist, siin me läheme järjest neid sõnu, et nad ei ajanud ära, ei vallutanud ja käituvad selliselt, mida nad teevad, nad said tugevaks, 28 salm. Aga kui Iisrael oli saanud tugevaks, õndsad on vaimust vaesed, õndsad on kurvad, on tänane jutlus, õndsad on need, kes on puuduses. Nad olid saanud tugevaks. Mis nad tegid? Nad panid need teised orjama ennast. Kui Iisrael oli saanud tugevamaks, siis nad panid kanalaste peale töökohustuse, ega ajanud neid hoopiski mitte ära. Nad hakkasid vaatama seda, et kuule, neist on kasu ka, tead siin. Et lastevad tööd. Mis me neist ära tapame, mis neist ära ajame, et paneme nad tööle. Aga issand ütleb, et õndsad on need, kes on tegelikult nõrgad. Nemad said tugevamaks.
Ja nad tegid oma mõistuse järgi lahenduse. Tegelikult Jumal ütles oma sõnas väga selgelt nendele, et nad peavad tegelikult need rahvad ära ajama, sest nende rahvaste patu mõõt oli täis. Need jäävad püüde paelaks nendele, need on õnnetuseks nendele, kui nad jäävad. Aga nad vaatasid, et kuule, et neid saab tööle panna. Ja sellepärast nad tegid sellel hetkel väga vale valiku ja nad ise seadsid ennast tegelikult sellisesse ohtliku olukorda. Ja oma kasu peal oldi nagu sellel hetkel teatud määral väljas. Kohtumõistjate raamat algab nagu piibel algab. Seal on nagu kaks loomislugu võiks ütelda, kui me loeme esimesest peatükist ja teisest peatükist, siis on need kahes peatükis on tegelikult loomislugu. Sellepärast, et kui lugeda nüüd kohtumõistjate teist peatükki, siis me näeme seda, et kuuendas salmist on räägitud, et jälle Joosua sureb ära. Et seal oli, alguses oli Joosua suri ära ja esimeses peatükis peale surma küsiti ja siis oli räägitud lood. Ja siis on räägitud jälle uuesti, kui Joosua oli saatnud rahva minema, noh, just kui oleks Joosua olnud nendega, kui salm ütleb sedasi, siis Iisraeli lapsed läksid igaüks oma pärisosale võtma maad oma valdusesse ja et nagu jälle uuesti nagu seda sama olukorda kirjeldatakse üle. Ja mis seal oli kästud? Seal oli kästud sedasi, et mis nad pidid tegema selle teise peatükke algus, räägib sellest lepingust, mida Jumal tahtis teha oma rahvaga. Ja teie ei tohi teha lepingut maaelanikega ja teie peate need altarid maha kiskuma ja siis on need asjad, et nad, mida nad tegelikult ei tee. Ja nii et sellised asjad olid seal teise peatükki alguses. Nüüd on niimoodi, et see rahvas, kes on näinud Jumala tegusid, ma loen siit 7. salmist, kes olid näinud issandat kogu Joosua eluaja ja kogu vanemate eluaja, kes elasid veel pärast Joosuat, kes olid näinud kõik issanda suuri tegusid, siis see rahvas teenis issandat. Väga tähtis on näha omale tegust. Me ei saa leppida sellega, et me elame no, niimoodi teatud aeg ja kaua ja et kus Jumala tegusid me ei näe, siis me varsti Jumalat ei teeni. Me ei teeni niisama Jumalat. Sellepärast meie Jumal peab olema elav Jumal ja me peame nägema ta tegusid ja me peame neid märkama, me peame neid nägema, me peame neid tahtma näha. Ja sellepärast on väga tähtis see, et sa ei oleks pime. Võtta, kui sa oled see pime, siis sa ei näe Jumala tegusid. Kui sa oled pime, siis sa näed enda tegusid, nii nagu seal ütleme see Laodikea kogudus, mis no, näeb, et kuule, et me oleme rikkad ja meil on hästi. Sellepärast, et no, põhimõtteliselt on, siis sa näed seda, et kui hästi see on. Ma mäletan sedasi, et, no, et kunagi üks naabripoiss ütles sedasi, oma emale ütles, et ta oli ütlelt sedasi, et no ema vaata, et kui ilus meie prügigi on, et mida nad välja viisid, no ilusad pakendid läksid sinna, et kui ilus see küll on, no sellepärast osad käivad ja vaatavad seal prügikastis ka neides, sest nii ilused asju osad inimesed viivad välja. Aga vaata, laps vaatas tegelikult selle pilguga, et me elame nii toredat elu, et isegi meie rämps on ilus, mis välja läheb. Ja sellepärast, aga põhimõtteliselt on see, noh, ütleme selline, no nüüd tõesti naerukoht, kui sa sellist elule lähenemist kuuled, eks. Aga issand tahab, et me päriselt näeksime, kuidas on olukord. Me peame nägema Jumala tegusid. Muidu me näeme oma tegusid, et vaata, kuidas me kõik ilustame, kõik asjad teinud. Ja sellepärast kallid. Ja see sugupõlv, kes ei näinud Jumala tegusid, need hakkasid tegelikult, kes ei tundnud issandat, need hakkasid tegelikult teenima teisi Jumalaid, ilma Jumalat, et ta ei saa, kedagi sa teenid nigu nii. Ja sellepärast juhtub sellega, selle rahvaga nõnda, kes Jumalat ei teeni, see koht täidetakse kohe ära ja küll sa teenid kedagi kohe ja sellepärast, et ilma teenimata siin selles maailmas ei saa. Ja see tõi tegelikult õnnetuse. Ja nüüd ongi sama lugu käes. Kohtumõistjate raamatus on vaata, mõtlesin sedasi, et nüüd ka korduv lugu, mis käib, asi läheb väga kitsaks. Seal on niimoodi, et seal on teatud aastad, nad elavad sellised, et kuule pole väga vigagi. Isegi orjuses pole väga viga, et saab hakkama. Sellepärast, et inimesed on ka täpselt niimoodi, patu orjuses on ka. Mõtleb, kuule, no saab hakkama. No saan narkotsiga hakkama, saan viinajoomisega hakkama. Ega ma siis mingi joodiki ole, ma olen sellest kõigest üle. Sa, no nagu saad hakkama, sa saad teatud aastat hakkama, sa ise endale kinnitad, et kõik on hea. Ja igasugustes pattudes ja valedes inimesed elavad ja saavad hakkama. Aga tea seda, et see orjapidaja on hirmus vastik lõpuks ja siis tuleb väga kitsas tegelikult kätte. Ja kui ellu jääd. Ja sellepärast on see nii, et siin kohtumõistjate raamatust me näeme sedasi, et kui nedel on siis väga kitsas on käes, siis juhtub see, et põhimõtteliselt nad hakkavad siis väga Jumalat kappi üüdma. Ja Jumal läkitab tegelikult siis oma neid kohtumõistjaid, kes hakkavad asja näitama. Aga ma nüüd räägin sedasi, et mõnda asja juhin tähelepanu ka, kuidas Jumal käitub. Loeme siit 11. salmist. Iisraeli lapsed tegid kurja, issanda silmis ja teenisid paale ja jätsid maha issanda
oma vanemate jumala, kes oli ära toonud Egiptuse maalt ja käisid teiste jumalate järel. Ja mis nad siis tegid? Nende rahvaste jumalaid siis nad seal kummardasid ja nad vihastasid niimoodi Issandat. Issanda viha süttib 14 salm põlema Iisraeli vastu. Issand annab riisujate kätte. Meil on niimoodi kurat, käed eemale minu varandusest, käed eemale minu asjadest. Ja Issand andis riisujate kätte, ei aita kurat ära ajamine. Issand müüs nad ümber kaudsete vaenlaste kätte. No kui Issand ikka maha müüb, no nalja ei ole. Kui ta ikka otsustab, et kuule selle müün ära, jama, las läheb sinna vaenlaste maale. Ja sellepärast mõtlesin, et meie elus on rohkem jumalat, kui me vahest arvamised olevat. Meil on ruttu väga kurat kohe platsis. Kallid kurat ei saa nii palju üldse õiendada meie elul vahele, sellepärast, et Jumal on esimesena kohal. Ja eriti, kui me oleme Jumala lapsed ja sellepärast on ta niimoodi, et aga ta laseb meid nendesse kitsastesse olukordadesse. Ta saadab meid vahest vaenlaste kätte ja maale ja sellepärast ja siis nad on sellises olukorras, kus nad tegelikult ei suuda enam oma vaenlaste eest seista. Ja sest, et Issanda käsi oli nende vastu. Ja teate, mis siis juhtub? Issand laseb tõusta siis kohtumõistjaid, 16 salm. Kes päästis nad nende riisujate käest. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal on tegelikult kogu aeg jälgimas. Panite tähele need 7 kogudust. Seal on väga vähe juttu kuradist. Mõneta sa seal vangi eita. Sa võisid elada isegi, kus on saatan aujärg. Aga kurat ei sorgi seal koguduses, võiks sellised kogu aeg seal. Vaid Issand ütleb seda, et võtta lood on niimoodi. Minu pakkumised, meeleparandused on niimoodi. Võita on võimalik, kõik on võimalik. Ja sellepärast Issand on väga tegelikult valvumas. Ja sellepärast ta samamoodi need ka, kes on siis maha müüdud vahepeal ja saadetud riisujate kätte. Kohtumõistjad tulevad ja siis on pääsemine. Ja siis on nii, et kui kohtumõistja on olemas, siis see rahvas oskab nagu teatud aeg. Kui kohtumõistja sureb ära, siis on jälle häda käes. Ja see käib niimoodi, et mõned kohtumõistjad olid lühemad, teised pikemat aega. Ja siis, kui kohtumõistja ära sureb, 19 salm ütleb jälle, kui kohtumõistja suri, siis nad pöördusid tagasi ja talitasid veel kõlvatumalt kui nende vanemad. Ja nii see käib. Ja sellepärast kallid, see käib siit saadik. Inimesed elavad sellist elu. Ja sellepärast me elame siin selles maailmas ja me oleme nendes erinevates olukordades ja kiitus Jumalale, et tegelikult Issand armastab meid, Issand armastab rahvaid. Sain nagu selle ilmutuse ka, et kui ilmutuse raamatu lõpust loed, kes see on taevas? Taevas on rahvad, suguarud, keeled, hõimud. Ei ole öeldud, et Võru Baptisti kogudus, aga on need pered ja sellepärast hoolitse sellest, et sinu pere oleks seal. Sina ees ja teised taga. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tegelikult päästab rahvaid. Ja ta päästab inimesi, ta tuli siia sellesse maailma sellepärast. Ja need, kes siin kogudusest võidavad, jõuame ka sinna. Aga see ei ole seda, et meie peame selle koguduse võidule viima. Seda kogudus selle nimega ei ole kuskile võidule viia. Sellepärast, et Issand viib oma koguduse võidule, keda ta siit võidule viia saab. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult inimesi päästmas. Ja kõik see, mis nagu sünnib, ta teeb seda sellepärast, et meid äratada, et meie käest nagu teada saada, et kas me tahame Issandat teenida. 22 salmsid samast peatükist, et läbi, nende läbi Iisraeli katsuda, kas nad tahavad hoida Issanda teed. Käies sellel nagu nende vanemad. Ja sellepärast Jumal kõige nende proovide kaudu, mis me ellu tulevad, mis need kitsad hetked ja tunnid tulevad. Kus sa tunned, et sa oled vaene, kus sa oled kurb, kus sa oled selles. Tegelikult on lihtsalt see katsumine, et kuule, kas sa tahad Issandat teenida. Või vihastad sa selle Issanda peale. Ütled, kuule, ma ei taha niukest Jumalat teenida. Et lasi minu ellu siukes olukorra tulla, et no seda küll see Issand ei või. Kuidas Issand ei või? Issand võib kõike. Ta võib kõike tegelikult teha, mida tema tahab. Ja sellepärast meie asi on tegelikult võtta need olukorrad vastu ütelda, et kuule, et Issand, me tahame hoopis sinu abi praegu näha, et ärata juba see kohtumõistja, kes tuleb päästma ja et ma võiksin nagu sellest olukorrast aru saada ja õpeta mind sõdima, sest järgmine kolmas peatükk hakkab rääkima sellest, et vaja sõdima õppida ja kiitus Jumalale, et siis kui on väga kitsas käes, siis osatakse hüüda küll. Ja kus kohas seda võiks lugeda? 2.15 loen selle salmi lõppu. Või loeme terve salmi. Kuhu nad iganes läksid, seal oli Issanda käsi nende vastu. Õnnetus tuues, nõnda nagu Issand oli öelnud. Ja nõnda nagu Issand neil oli vandunud. Ja neil oli väga kitsas käes. Ja õndsad on need, kes on kurvad. Õndsad on need, kellel tuleb väga kitsas kätte. Sest et sealt edasi tuleb kohtumõist ja sealt edasi tuleb päästja. Ja sellepärast kiitus Jumalale. No kuidas on meie rahvaga lugu?
Eesti rahvas räägivad, et 5000 aastat siin elanud. No okei, okay, no kuidas sellega on, mina täpselt seda ei tea, aga me teame seda, et no, ühel hetkel sellest maarahvast saab rahvast, tuleb see keel, tuleb eesti keeles piibel, ütleme kõik see lugu nõnda. Ja siis, mida me teame oma ajaloost? Teame neid jüriöösid, teame neid asju, teame neid mõisnike. Ja siis teame neid, kes on meist üle käinud. Sakslased, rootslased, taanlased, venelased. No kõik me naabrid on tegelikult meist üle käinud. Meid on kõikidega katsutud. Meid on kõikidega katsutud. Aga siis on te või jälle katsuda, et kus ta tõstab mõne kuninga, ütleb, et kuule ta või, mine katsuma seda rahvast jälle. Ja sellepärast nii see on, et meie issand on selline, kes tegelikult teeb neid asju ja me ei tohi unustada teda. See on tegelikult meie lugu. Kui me unustame issanda, 3. peatükk 7. salm, nõnda siis teevad Iisrael lapsed jälle issanda silmis kurja, unustavad issanda, teenivad seal paale aseraid ja Issanda vihas hüttis põlema Iisraeli vastu ja ta müüs nad Mesopotaamia kuninga Kuusan Risastaimi kätte. No nii, 8 aastat sellist lugu. Ta müüb kuninga kätte. Ta ei müü mingisugust, no ei tea kelle kätte. Ja sellepärast on niimoodi, et kuningate kätte müüakse. Ja sellepärast me ajalugu on ju kuningate ajalugu, kes on siin sõdu ja asju pidanud. Sest müüakse kuningate kätte. Ja siis, mis juhtub, Iisraeli lapsed kisendavad. Kui hüüata poole, siis on tegelikult niimoodi, et Jumal tõstab kohtumõistja. Kus ta tõstis selle Otnieli? Issand tõstis Iisrael lastele päästja. Kes nad päästis? Otnieli, Kaalepi noorema venna, Kenase poja. Endi keskelt tõuseb päästja. Issand tõsta ülesse need juhid, kes juhivad maa õnnistuste sisse. Me palvetasime siin teisipäeva õhtu just hommikul ka just selle koha pealt, et need kirikute juhid saaksid julgeks, kes võiksid tegelikult olla no, õnnistuseks meie maale, kes peaksid julgema tegelikult oma tasemel väga võimsalt olla need selle maa päästjad. Et ja siis on tõstab üles, tõstab seal lihtsalt Otnieli. Otnieli peale tuleb issanda vaim ja ta mõistab Iisraeli kohut. Otniel läheb sõtta ja võidab. Ja toob vabaduse. Ja 40 aastat on rahu. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal on tegelikult valmis aitama. Ja aga me ei tohi teda ära unustada ja kiitus Jumalale, et kui tema abi tuleb, siis see on tegelikult väga võimas. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Järgmine selline kohtumõistja ja on seal Ehud ja 12 salm. No see on küll lugeda, loeme selle salmi ka. Aga Iisraeli lapsed tegid jälle, mis siis on issanda silmis kuri ja Ja issand julgustas Moabi kuningat, Eglonit, Iisraeli vastu. Kallid, no mida meie siin teeme? No mida sa teed, kui issand julgustab näiteks Kremlis praegusel hetkel? Et mine? No mida sa teed? Meie asja on meelt parandada. Vaata, meie sellele nõupidamisele vahele minna ei saa. Absoluutselt ei saa vahele minna. Me võime ükstab puha, mida teha, et too taanlasi või too kõiki neid, kes on iganes olnud, too need kõiki siia kohale, ütleme, et siis on meil asi korras, ei ole korras. Sellepärast, et kui issand kuskil julgustab ja sellepärast kallid, me peame nagu üles ärkama. Sellepärast, et see on praegusel hetkel uinutav, et me võibolla loeme ja vaatame paraadile, et mitu tanki oli ja mõni helikopter on ka tulnud ja kuule, see on selline asi. No vahet ei ole, me issand tale nendest asjadest. Ta vaatab meie rahvast ja kui ta tahab meid katsuda, siis ta võib julgustada keda iganes ja ta julgustab Moabi kuninga Eglonit ja ütleb, et kuule, nüüd on selline lugu, et mine. Ja siis juhtub see, et 18 aastat olid nad selle Moabi kuninga all ja siis juhtub see asi. Ikka vaata ruttu ei ärka. 18 aastat ja siis ärkasid. Siis Iisraeli lapsed 15 salm kisendasid issanda poole ja issand tõstis päästjaks Ehudi. Selle vasakukäelise mehe ja tema toimetab ja jälle võidab selle olukorra ära. Ja teate, kui pikk aeg siis tuli? 80 aastat. 80 aastat kingiti Iisraeli rahu. Tuli jälle võit ja tuli selline aeg. Siis on Samgar, mitte Sangar, aga Samgar. Samgari kohta on kirjutatud üks salm. Tema järel tuli Samgar, Anati poeg, see lõi ärja astlaga vilistidest maha 600 meest. Temagi päästis Iisraeli. No mis see äri aastal oli see, mille ka ärga vist torgiti, eks, et ta liiguks. Ja
ta lööb seal viliste maha ja ka temaga oli see päästja. Siis on räägitud seal, järgmisest on räägitud seal, eks neljandas peatükis on räägitud Deborast ja Barakist, kuidas nemad võitlevad. Ja sellepärast see, need olukorrad tegelikult olid üsna rasked. 4-3, nad jälle kisendavad seal väga issanda poole. Ja mille pärast? Sellepärast, et vaenlasel oli 900 raudsõja vankrit ja nad rõhusid seal Iisrael lapsi tugevasti 20 aastat. Siis nad kisendavad Jumala poole. Nende sõjavankrite pärast ollakse ikka läbi aegade need mures. Ja siis nad kisendavad ja tegelikult issand kutsub sellel hetkel tegelikult naise päästjaks. Ja me ei jää praegu siin seda lugu kõike rääkima, kuidas seal lõpuks on, kuidas siis ära ja kuidas naised seal asja seal ära korraldavad ja kiitus Jumalale. Ja Deboras käest tuleb siis võidulaul. Kohtumõistetest kaugemale ka ei lähe. Lähme lõpetame sellise 6. peatüki väga tuttava näitega Gideoniga. Gideoni ajal oli täpselt jälle see, et õndsad on need, kes on kurvad ja kes on puuduses ja kes on sellises olukorras, sellepärast, et tegelikult jälle oli väga raskesti see käsi nende peal. Nad olid väga kitsas olukorras ja 6-6 on öeldud, Iisrael jäi väga kehvaks Midjani pärast ja Iisrael lapsed kisendasid issanda poole. Ja siis on tegelikult Jumal tõstab üles järgmisel hetkel Gideoni jälle päästjaks. Ja sellepärast nii on. Me rahvas veel ei kisenda. Me kogudused veel ei kisenda. Me täna siin püüdsime hüüda Jeesus, Jeesus, Jeesus. Me tegime seda. Hüüata poole, ta aitab siin. Ta tegelikult aitab alati, kui sa hüüad. Ta aitab. Aga no, kui seda kisendamist ja hüüdmist ei ole veel, ega siis ei aita ka. Sest et õndsad on need, kes on näljased ja janused, need täidetakse. Sinna ta tuleb oma abiga. Me vahest tahaksime, et kuule, et noh, me küll väga näljased ei ole, aga issand igaks juhus täida meid. Ei käi see asi nii. Kui sa hüüata poole, kui on tõesti see abivajadus on käes, siis tegelikult tuleb see abi ja see ei jää tulemata. Kui Egiptuses oli orjus väga raske, rahvas ägab selle orjus all, tuuakse rahvas Egiptusest välja. Ja sellepärast nii see on, et me tegelikult vajame seda, et me mõistaksime oma olukorda. Ja sellepärast Jumal läkitab oma profeteid vahest, et inimeste silmasid avada, et mis olukorras sa oled. Laseme tegelikult, et me silmad võiksid avaneda, et me silmad näeksid. Muidu meil on nii, et silmad on, aga ei näe, kõrvad on, ei kuule. Ja mõtleme, et kuule päris hästi, et kuule päris tore. Noh, me võime ju kuidagi oma asja ära rahuldada, oma mõtete selle elu koha pealt, et noh, nii on hea ja teistmoodi on hea ja küll ta käib. Aga tegelikult me vajame seda issanda hinnangut. Ja kui me mõistame häda, küll me siis hüüame. Üks me kogudusõde, ta ei olnud veel päästetud siis. See oli siis, ütleme, ma ei mäletagi nähtavasti, kumb pool see võttis ära, aga igatahes siin olid need erinevad võimud, sakslased ja venelased mõlemad kolid. Aga igatahes tema mees vahistati. Ja ta oli veel päästmata ja lihtsalt, ta kõtsus, küll ma üüdsin Jumala poole siis. Õhtuks sai oma mehe tagasi. Ja sellepärast, et lihtsalt üüdis Jumala poole, iljem kui ta sai päästetud, siis ma siis küll oma elus üüdsin. Nad olid abiellunud ja siis on niimoodi, et mees viiaks ära ja mõtlesin, et no, nüüd on lihtsalt läbi, et enam oma mees tagasi ei saa. Üüdis Jumala poole, siis ma küll üüdsin. Ja sellepärast nii on, et kui meie mõistame Jumalat üüda, pime Bartimeus üüab. Ma tahan jälle näha, ta oli näinud. Ta teadis, mis on nägemine. Ma tahan jälle näha. Ta üüab, mis sa tahad, et ma sulle teeksin? Ta üüab. Ja Sakkius oronis puu otsa, ta tahtis Jeesust näha, ta tegi tegelikult midagi. Veritõbine naine tuleb, et trügib seal rahva hulgast läbi roojasena, kui ta tegelikult ei oleks pidanud olemagi üldse seal rahva hulgas. Ta tahab saada Jeesuse, kes täb abi ja ta lihtsalt läheb. Ja sellepärast on see nii, et kui me mõistame oma vajadust, siis need asjad saavad kätte. Teeme lahti selle kana ja naise loo ja ma vaatan, millise evangeeliumi kaudu me selle teeme lahti. Ja see on lugu, mida me loeme siis Mattiuse evangeeliumist, ma arvan, 15. peatükist, jah? Mattiuse 15. Loeme selle kanan ja naise loo. Ja selles on võimas ilmutus tegelikult sees, mida ma nagu sel nädalal sain sealt. 15 ja 21 kuni 28 on see lugu. Ja Jeesus lahkus sealt ning läks varjule Tüüruse ja Siidoni aladele. Ja vaata, üks neist paigust pärit Kaanani naine tuli ja hüüdis.
Issand Taaveti poeg alasta minu peale, kuri vaim vaevab mu tütart hirmsasti. Jeesus ei vastanud talle sõnagi. Ja ta jüngrid astusid ta juurde ja palusid teda saada ta minema, sest ta kisendab meie taga. Tema vastas, mind ei ole läkitatud muude kui Iisraeli soo kadunud lammaste juurde. Aga naine tuli ja heitis ta ette ja ütles, issand aita mind. Jeesus vastas, ei ole ilus võtta laste leibe ja visata koerakestele. Ent tema ütles, ei ole küll, issand, ometi söövad koerakesed raasukesi, mis nende isandade laualt pudenevad. Jeesus vastas talle, oh naine, sinu usk on suur. Sündigu sulle, nagu sa tahad. Ja ta tütar paranes seal samal tunnil. Naine tuleb. Tütar vajab väga abi. Ta kisendab. Ta teeb seda väga südamest. See häirib Jeesuse jüngreid. Jeesuse jüngreid arvavad, et kuule, et selle naise võiks minema siit saata, mis ta kisendab ja hüüab su poole. Jeesus vastab ise ka, et kuule, et mina olen Iisraeli jaoks. Ta tõesti, kui me nii mõtleme, kus Jeesus tegutses, ta tegutses Iisraelis. Ta tegutses Iisraelis. Paulusel olid pikemad rännakud ja asjad. Jeesus oli tulnud sinna tegutsema. Aga see kanani naine hüüab, et ikkagi aita mind. Jeesus ütleb, et aga ei ole ilus laste leiba võtta ja anda ja visakata koerakestele. Et praegusel hetkel on nii, et ei ole veel see paganatele see asi siin käimas ja sellepärast on nii, et ei ole ilus, et me seda praegusel hetkel teeme. Naine vastas, et kirjutatud on. Mis ta vastas, kirjutatud on? Ei vastanud naine, kirjutatud on. Naine vastas lihtsa naise loogikaga. Ütles, et kui isandad leiba söövad, ikka midagi pudeneb ja koerad saavad endale. Ja mina tahan pretendeerida sellele. Ja Jeesus ütleb sellele naisele, sinu usk on suur. Et sa tunned nii palju kirjakohtasid, et sul on isanda sõna kõik nii pähe õpitud. Ei absoluutselt mitte. Kallid, võta see ilmutus. Kui sa usaldad Jumalat, tegelikult sa saad issandagest asjad kätte. Vähestele öeldakse sedasi, et kuule, et sa saad seda, mida sa tahad. Sündigu sulle, nagu sa tahad. Mitte kõigile Jeesus ütle nii. Teistel ütleb sedasi, kuule, müü maha ja hakka asju tegema ja uuri järgi üldse, mis see issanda tahtmine on. Ja meil on nii palju neid asju. Aga sellele naisele sellel hetkel öeldakse sedasi, sest et tema palve, see oli nii siiras. Ta oli oma tütre pärast hüüdmas seal. Ta tegi seda nii ustavalt ja sellepärast Jeesus kiidab tema usku suureks ja sellepärast ütleb talle, et sündige sulle su usku mööda ja sa saad selle, mis sa tahad. Ta tütar paranes. Ja sellepärast kallid nii see on, et me vahest mõtleme ja kiidame ühte teist, et kui me oskame teda väga palju ja tunneme hästi, tegelikult Jumal tunneb su südant. Kui võrd sa tegelikult usaldad teda, kui võrd me usaldame teda, mul ei ole teist võimalust. Ma lihtsalt issand, ma ei lähe ära. Kes kiusas, võiks ütelda nüüd selles loos? Kes kiusas? Issand kiusas. Räägib selliseid jutte. No sellepärast vahest, Jumal lubab, sulased räägivad ka selliseid jutte, et inimesed pahandavad ära, et kuule kõne on kõva, et kuule minema. Aga kallid nii see on, et meie issand on selline. Ta proovib ära meie usu, kuidas sellega on. Ja sellepärast on see nii, et olgu see meie elus nii, et me lihtsalt ei põgeneks need asjad juurest ära. Paljud põgenevad ja jätavad väga kergesti tegelikult oma suured võimalused. Aga tegelikult on niimoodi, et ei tohi kisendamist järgi jätta. Ja pääste tuleb. Ja õnnistus tuleb. Ja võidad nii. Võidad igast kogudusest, igast olukorrast. Ja sellepärast meil on issand, kes viib võidule. Ja õnnistad on need, kes on puuduses, kes täna veel vajavad seda issandat. Amen. Tõuseme ja oleme valves. Halleluja. Isa, me täname sind. Me täname sind sõna eest. Me täname sind, Jumal, et see sõna ei vanane. Jumal, me täname sind, et sa teed selle värskeks alati. Me täname sind, kui me selle avame ja kui su püha vaim on kaasa töötamas. Jumal, me täname sind. Kiituse tänu sulle. Me täname sind, Jumal, et täna sa oled toonud me silma ette, et need on õndsad inimesed, kes on praegu probleemides, kellel on väga kitsas. Jumal, nad on varsti tegelikult uuel tasemel. Varsti on kohtimõistja kohal, varsti on pääste kohal, varsti on lahendused olemas ja Jumal, me täname sind. Ma tänan sind, Jumal, et me kogudusest need kõik, kes on praegu pigistuse all, kes tunnevad, et seda see kuidagi on väga paha ja kurb ja halb. Jumal, me täname sind, et tegelikult on seal lahendused olemas. Isa, me täna palume, et keegi ei annaks ennem alla ja ei taganeks ja ei hakkaks kartma, vaid Jumal, me täname sind, et me tohime ütelda seda, et sa oled väga hea Jumal. Sa oled siis ka hea Jumal, kui sa annad meid vaenlase kätte. Sa oled siis ka hea Jumal, kui sa meid annad vaenlase kuninga
püüda kätte, kui sa meid maha müüd, kui sa teed, sa oled ikkagi hea Jumal, sellepärast, et sa tahad meid päästa, sa tahad meid katsuda, sa tahad leida meie südameid, sa tahad rahvaid päästa ja sellepärast, issand, me oleme kindlad, et Eesti maalt sa päästad inimesi, sest sa selle rahvaga oled tegelenud, sa oled erinevaid rahvaid lasnud siit üle käia, kelle valitsus all me oleme olnud ja need on olnud aegade jooksul kõik need proovid ja me täname sind Jumal nende vabaduse aastate eest ja me täname sind Jumal, et me tohime täna paluda, et me rahvas oskaks sinu poole pöörduda ja hüüda su poole ja Jumal, me täname sind, et siis tuleb abi ja sa kiituse tänu ja ülistus sulle, me täname sind Jumal, et sa oled täna seda pilti meil avanud ja sa kiituse tänu ja ülistus sulle ja tänu sulle, et Jumal, sa tegeled kogudustega ja me täname sind Jumal, et sa oled nii õiglane, me täname sind Jumal, et kus on vaja meelt parandada, anna seal märku, kus meelt parandada, kus on vaja püsida ja seista, aita meid seista ja püsida. Me tahame olla võitjad tulgas, me palume seda Jeesuse nimel. Amen.